Te cum kad mi sjeri dobuk ne sotieno šimo, sjeti sebe da je bolje, da na meni sve bi krivo. I u dlane sinu obraz, a iz oka suze napru, pa kroz se ona zadnja, gorka kapja travu taknu. Iste suze mnogo cvijeća ponikne od slave duše, prvo moje što